wawazifumu mayi amene ali pa screen yu afuna thandizo lathu. Mayi ameneyu adakwatira mu chaka cha 2025 wakhala ndi mamuna wake mpaka na mu chaka cha 2026 ndi anatenga mimba mmayiyo. Atamuza mamuna wake kuti ndatenga mimba, mamuna uja ananena kuti sindikufuna udindo undichulukire, mimba yayichotsa. Mkaziyu analodabwa zikhala bwanji, mamunayo mlomo osangalala akuti safuna udindo umuchulukire, chochitika ndi chani? Koma mayiyo sanadziwe chimene atanthauza mamunayo chifukwa kuti mamunayo sathandiza bwino aliyense. Kenako adachosadi mimba ija, atachosa makhala nedzana mamunayo amasamba, akusamba foni yake adayisiya ku bedroom. Ndi mayi uja adapita kuchipinda kuja anayamba kudina foni ya mamuna ija, amapanga transfer zituzi zake ku foni yake. Zotsatira zake akupanga transfer kunabwera message from unknown number yochokera ku namba yosaseva. Message yonena kuti be mkaka wa mwana watha chonde mukamabwera mugule. Mayi uja analodabwa chochitika ndi chani, anadikira mamuna wake uja atamaliza kusamba anayamba kumfunsa mafunso kuti be mukupita kuti, mamuna uja anati ndikupita ku ntchito. Kenakono mayi uja anafunsanso ndi chifukwa chani udandichosesa mimba. Mamuna uja ananena kuti sindikufuna udindo undichulukire. Kenakono mkazi uja adamuonesa message, udindo wake umenewu kumamuonesa message ija ya mkaka. Mamuna uja anati eya, ameneyu ndi mkazi wangaso ndipo ali mwana wanga, ndipo mwanayo anabadwa iwe ndine isanakwatirane. Mkazi uja analodabwa pozindikira kuti mamuna wake ali ndi mwana kunja. Zotsatira zake anayimba foni kuyambira mayi ake amamunayo. Mayi ake amamunayo anena kuti ine sandikhuze. Kenako adayimbira mayi yake ayeyo, ndi mayi ake amkaziyo anena kuti limenelo ndi banjalo. Ndi anabwera pa Facebook, atabwera pa Facebook anaona mavideo zanga ndi kufunsanso anthu maganizo. Ndi anandiwuza kuti ndipange post nkhani yangayi ndi cholinga choti anthu andithandize nzeru. Ndi ndabwera pano ndi cholinga choti ifeyo timuthandize nzeru. Azifumu mutakhala inu mungatani mamuna wana upange ndi chipongwe chimenechi.